Intlanganiso yebhunga yomaspala ombhaxo omkhulukazi kweli loMzantsi Afrika bangapha kwama200 ocebe beyifumana kunzima ukufumana indlela eza kuthi ibe yiyo eza kubona kusonyulo ooSihlalo bekomiti mhlambi ngemfihlo okanye esidlangalaleni. To allow the continuation of this meeting based on the withdrawals of the political parties. Amaqela aphikisayo athi awaxolanga ile nkqubo. You have refused us to do to have a caucus. I want it to be put on record. Thank you. We did verification. All of the political parties that we went through, they've got this very same form, which is from your office. We get the form of the chair of chairs that you elected. Ukanti ke nosodolophu wesixeko uthi ngeke abuye emva ngokuqhubela phambili. We understand we process differently, and this is how they're processing their defeat. Kwintlanganiso yebhunga elandelayo kuza konyulwa ke uSihlalo wekomiti yokugqibela akwaziwa ukuba iyawuzala ngomunina. Ndingu Abongile Dumako kwindaba ze SABC eRhawutini.